Representing Hiporlos, please welcome candidate number 9, Rachel Nadera Ogira. Good evening. I'll be reciting a poetry which I translated into Waray from the piece Laro Tayo by Michelle Bondalian. I entitled my version, Pagmulay Kita. Tagu-taguay, ang bulan naglilipay. Pag-ihap ko hintulo, maluok na ako. Usa, duha, tulo. Anay daw, matago pa ba ako? Handa ka na nga niya ako haimo at ubangan, diri mo ako nahikikitaan. Paano pa kaya kung lumuok na ako? Waray saysay an akon nakitaan nga taguan, kun waray naman haplano mo nga ako mahibilngan. Para nga inpan pagtago ko, kun iba naman ang ginbibiling mo. Pakiana ko la, nadiri ka gudla ba hatago-taguay? O nadiri ka lahaakon nga imo kamulay? Kay kung nitungod la inihauyas, pwede man naton balyuan. Babalyuan naton, hinhagad-hagaray. Ayaw ka baraka kay hininga mulay, ako naman itaya. Hahagaran ko ikaw samtang hinahagad mo hiya. Pero kaya no sugad, aadi man la ko haimo luyo, ano nga diri mo ako nahikikitaan. Ay oo ngayan. Pati unan o itimo pagkita haakon, kun nadiri ka nga ako lingion. Salit di na ako ipapausa nga kun pati hini nga uyas, di mo ako asihon. Pero pa ba nga mulay it angay naton buhaton? Naabot na kasi ako hinlimbong. Diri gadhana dumot ako, pero hakamatuuran, nagdudumot na lagi ako. Kay kada uyas nga dapat kunta nagreresyo, kay ano nga permi ako it perdido. Nagmulay na kita tumbalata. Ako ang lata, nga nikaw ang tsinelas nga, naging rason han akon pagtumba. Nagmulay na liwat kitahin tamaang tao. Ikaw ang tao, nga nako ang bola, nga ginlilikayan mo. Nagkamiada ako hinguti ay nga tsansa, han magmulay kitahan patentero. Ganirin ko kasi, asya na ang tama nga panahon para makapagpapansin haini. Pero ano nim gimbuhat, ginlabayan mula ako. Natunod it adlaw, nalabay it oras, hakadamuhan aton ginuyas, bisan usa, waray ako mahinumduman nga nagdaog ako. Anayla, time first, bagan mabutlaw na. Malisensya na ako ha mga mulay nga panbata. Deri masayon, pero niyan, ubuwas. Makakalimtan ko ikaw, maabot gihapit nga oras. Hapag kaya na, ipipiyong ko la it akon mga mata. Gan pag hinunumdumon, nga bisan it ano iton akon buhaton, it akon kasing-kasing, diri mo makikita. Thank you.